Kedamtang Vosik niphai 15 arni ajo jirlo porphai 11 ra minute 40 malom Rangmukrang Terang ahem along inut Jison Teron pu abangphu inghap turdam phlinsi okorjang atum kedo angdeng along mate arum arlo lodamchok. Dolamara Police Station keparlo Chikong Terang amekar Rangmukrang Terang ahem Vosik niphai 15 ajo porphai 11 ra minute 40 apor inut Men Phangcho arong amekar Jison Teron pu abangphu kopi kamatha kedolone ajo pi apor inghap turdam phlinsi arloso atum kabibi adim lodamchok. Bangso ajok hem arlo kedo okorjang atum kehang jojo det ajok hem along kedo bang kethom apinsomar atum Jison Teron aphan nepcheksi ari akeng ta ingnangcheksi hong chetai along padokoklo. Bangso aphi Dolamara Police Station along birta palesi adim along an raikom saikhi atum paledamlo. Tok pen kopisi keklem ma neli ladak inut banghini, dak hem aha along okorjang atum do, hemphi atum do pusi arjulang. To, koson lo la tuve ghotona alam yang than tha. Patuve lapu pen vangdet pen abang ke ladak netum kebe do abang ke ladak si lapu ha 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 lasonsi kevang abang ke netum ta kaphere abang ke musuri hai ta nang-oi laplo abang ke kaphere pen ajok amat lapu nete arum nangsi dam-et si netum do-an tame osomar do-an tame kuchebam het si kedo along ke netum arum nata netum aphi phi phi nangdunsi nang-arlungdun abang ke hadak dim along nang do do. Amonit nangtum aphrang pen chini ma? Oh, ne chini bihek pen ne Rongjangphong si do, pu laso amonit ke Rongjangphong si do, pu ma ne puthiplo lake Rongjangphong asor pu. Amen abang enta kaphere pen ajoine amat pu thekthedetlo, than thekthedetlo. Amat phi no banghini. Nangtum aphan nang bang nangpapho ma? Ebang abang ke kartang pon nangpapho ke. Nabelo lapen ladak arlo osomar atum si kebe. Lapen patumi arni kangsam abang ke ladak arluhi atum ta do pusi si nangkechelangji aphan gallbladder stone, laso keso nangchelangji aphan si alanglitum dak boha nangkedo. Jalo amatsi, vanglo amat nelitum ajo apor mane tu patumi abang ke, football match ta do. AFC under 23 match amat laso match ta neli langbomlang. Amat langbomlo neli ta mekjangjilang. Amat mekjang mei mei lapusonlo amat an ta chochelang. Mane match langdet aphi si an chopu. Laso mek mei ahut, apor abang ke 11:30, 11:40 lason alomji. Amat vanglo amat inghap nangketur arki batai hini batai kethom lo bon. Amat batai hini abang neli arjun longle amat last nangketur ekdom arki kethe soli phlang pu laso ahut abang amat neli ta memen ne mek prang da. Amat hong nangchonlo amat nelitum pu pinsomar bang kethom do. Neli abang first hong nangchonlo neli ta ne choi ave. Pu kesang ke rest. Nangliphan tame, nangli kener hu nangliphan tame, nangphuk ser ason do, oh, kode do. Kelong paklang ma, asin do ma. Lahenlo ari chimi hai nangkerong ke, pu neli abang ta neli chimar ko nang lahai long ke. Bangso ahut Jison Teron apo Ramsing Teron pen kethandun ateng ke, Jison Teron ke kedamtang ningkan pho aphrang kamatha ajakong kave mate mentally ill akeso cholonglok ajok chiklo ejon pen ephong ke lason damtap damphru titi pusi thanpon. Kani kethom pen, budget an abang ke lason nangcheplang nangmandetlo. Keso hedi. Keso asap sak pen. Oh, mane hem dodedet. Napa chiklo ejon pen itip lason nangchepu do. Netum si chelang mondir ta langlo. Dawai daru gote doctor ahin pen ta netum check up lo. Doctor a-report pen ateng dawai ta la non neli jarong lo si do. Lake non hang si sar aphan le ajuta lang than thik. Ko-an aje, ko-an aje dinglo bangso amonit keso? Pamani, pamsor ni depo. Keso he? Nanglitum, kaprek adim ponpe ma, mane la asabo kamatha ajakong itum pen komchelo ke mati di. Ahok alam tangka poisa dure ajoine pon-ik. Oh. Halapu Dolamara Police Station OC Lashkar Ahmed kaningjepon abang ke kamatha ajakong kave akeso mate mentally ill penang apot nelitum Diphu an ke ponpelo. Bonta bangso aphuthak katarlip asai si dengpo. Jongsi sai langno kachoklemji aphan si kamatha pulote nelitum ingsai vekpo lapen keso kachepur ahut kaprek ahem along ta lapusonsi keklem dam pulote ahem asor atum si adai che-en nangpo puta OC pen ningjepon. ৰাতি অনুমান আপোনাৰ 12টামান বজাত চিকং তেৰাং গাঁৱৰ লাংমুকাং তেৰাঙে ফোন মাৰি ক'লে যে তেওঁৰ ঘৰত কোনোবা এটা মানুহ সোমাইছে। তে সেই বিষয়ে মই মোৰ পেট্ৰলিং পাৰ্টি পঠালোঁ, পঠাই গৈ দেখা গ'ল হয় তেওঁৰ ঘৰত জিৰচন তেৰাং মেনফাংচু গাঁৱৰ এটা ল'ৰা সোমাইছে। তাৰপিছত আমি তাক মেডিকেল কৰাই আনি থানাৰ কাষ্টডিত ৰাখিলোঁ। তাৰপিছত আমি তদন্ত কৰিলোঁ, কৰি দেখা যায় মানুহটো আজি 3 বছৰৰ পৰা মেণ্টেলি অলপ জোৰ হৈ আছে। তাৰ কাৰণে এই বিষয়ে আমি তদন্ত কৰি আছোঁ আৰু চাম কি হয়। এই বিষয়ে আপোনাৰ লাংমুকুং তেৰাঙৰ ফেমিলিয়ে এটা পিটিশ্যনো দিছে। তে আমি এইটো ইনকুৱাৰী কৰি আছোঁ, ইনকুৱাৰীত কি হয় পিছত দেখা যাব। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.